Ɛ nɛr malä thiaŋ kɛ run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family ɔ nyiman in bɛr yaŋ dɔ̱ pan bi luny raar ɛn täämɛ kɛ cäŋ kä 11 kä pay ɛn 11 päni ruɔ̱n 2025 ɛn ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin bia ŋä nɛn rɛy jam ɛn täämɛ liɛmä yɛn diaal. Go̱o̱r luaŋä kɔ bia lät kɔn mɛ bɛ raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 11 kä bä luɔc jɛ wän täämɛ bia kɛ nyɔk kɛ mi bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. A jɛ latdun ɛn nɔmɔ ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä ruac kä jɛn bia kä no̱o̱ŋ nɛy tin nan tin kɔn in kän tekɛ li̱eŋ. Kä tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn wanɛ rɛy läri kɔn ɛn ɣöö ɣän bä ruac ɛn täämɛ kä ti kɔn ɛn bä lat tɛkɛ ti luɔyɛ ni kä jɔw kä riet diaal tin kɔn tin canɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ ci wä jɔw kä tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn rɛy wecdan kä South Sudan kä bä ruac bä kä nyin J1. Run ɣöö ɣän bä ruac kä nyin J1 kä lukɛ pan kɛnɛ tin kɔn lat kärɔɔdiɛn kä J1 ɛn täämɛ bä kɛ tuɔɔk kɛ nyin J1 liɛŋɛ kä luɔrɛ ŋä kɔ jɛn. Bia kä nyɔk kɛ mi ciɛɛr kɔn kɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni rɛy wec kä Uganda mi la kuäär thuɔ̱k duëël nɛɛni tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda a la family government ɛn käbɛ rɛy dhɔaarɛ. Min tekɛ maar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ mëë cia liɛŋ panɛ jɛn ɣöö jɛn tɛkɛ wur mi ca mɔc kɛ yio̱w ti pay million wur mi cɔal kɛ Gat Museveni. Mi ca mɔc kɛ yio̱w ti pay million ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ kap rɛy kuärädɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nan täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ däman wä nyɔk kɛ mi jäkä jɛ kɛ kui̱ kä mëëdan ɛ thöp kɛ yio̱w kɛ jɛ Bol Mel. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi däman ɛ bɛ nyɔk kɛ mi bɛ jɛ confirm ca nööŋ jɛ rɛy wec kä South Sudan tɛ tɔ̱ yɛ thi̱n ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wä gua̱a̱th nan te wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bɛ wä thi̱n. Min kulɛ luny kä jɛ jɔw ɛ jɛ nɛn ba la̱r yɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn ɛ ti naath amäni yɛn Junubin diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Plan wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛ danɛ thöp ɛ yio̱w ti pay million ɛ duŋ kɛ jɛn ba luɔk wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni kɛn mäthdɛ ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ pan kä news te pan. A thuɔ̱k puc ci wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni cɛ warɛgak cɛ gɔ̱a̱r Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydä ma lätdä ma rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö deri Bol Mel deri ɛ woc kuäär dɛ ciɛ mi gɔaa jɛn cɛ bi gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mɛ ci warɛgak ɛmɔ cɛ cop rɛy wec kä Juba kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit känɛ loc. A kɔt ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱n gi̱eŋni ni känɛ luɔc Museveni ɣöö jɛn cɛ liŋ. Ɛ bɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Bol Mel tëë kɔn tëë cɛ woc kuäärä. Mäni nɛy tin kɔn tin kualɛ cɔl ji̱ pua̱nydɛ tëë kɔn ɛ cɛ woc tëë guiyɛ tɛ kɛɛl kɛ liŋ kɛnɛ Bol Mel jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ kä nyɔk kɛ luc kuäärä kä bɛ Bol Mel bɛ jak kɛ ɣöö bɛ tekɛ position. Kän wurɛ mɔ känɛ jɛ loc mɔ kula kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ min ci wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ca jɛ ŋa̱c kɛnɛ ɣöö ka̱n warɛgak ka̱n ɛ loc ɛ president wec kä South Sudan. Känɛ luɔc jɛn ɣöö jɛn cɛ ruacdɛ cɛ liŋ ci Bol Mel cɛ pressure nyɔk kɛ län kä cɛ wur mi cɔal kɛ Museveni cɛ jiök ɣän thilɛ ŋä luäkdɛ diɛn luäkdɛ ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni mi wi̱i̱ wä ŋuɔ̱t kɛ mi bi continue kɛ wur ɛmɛ cɔal Salva jɛn bɛ dual kɛ ji̱ kɔŋ ɛ jɛ gɔaa ɣöö tëkdɛ ji̱n. An tämɛ ɣä bi duɔ̱ɔ̱r nyɔni kɛ lätni ɣöö warɛgak ɛ dan cɛ duany piny kɛnɛ nyaatdɛ ni ɣä dut Salva ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ reason nɔŋ däman wurɛ mi cɔal kɛ Museveni däman ala gat ɛn tɔt ɛn guuri jɛ. His younger brother jarɛ wec kä South Sudan kä cɛ ben kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ wec jiäk kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ warɛgak kä mëë ca gɔ̱rɛ däman ɛn ɣöö jɛn bɛ Bol Mel. Kɛnɛ nɛ kɛ tëë kɔn tëë te puɔ̱nydɛ la ji̱ puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ji̱ muktabädɛ muktab kua̱r ni Salva Kiir Mayardit tëë kula lät kɛɛl kɛ Bol Mel. Amäni raan guɛɛr i̱dɛ mëë kucɛ la nöŋ guɛɛr nyamɛ nan ca kuany ca kulɛ jakä ambassador rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Rwanda. Jɛn mëë dan raan guɛɛr i̱dɛ mi kula ram mi nan la raan jɔakdɛ mi la wä kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ nyin Salva bɛ kulɛ nöŋ Bol Mel kä jɛn i̱ dan ɛ kulɛ lät kɛ Bol Mel kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö ca jɛ woc rɛy wec kä kuäärɛ mëë dan ɛ tɛth thi̱n. Cɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nyɔk jɛ kɛ mi liŋ a jɛ ɣöö jɛn ba jɛ woc kä position dɛ. Jɛn nan ku ji̱ gɔl Museveni. Wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni kɛnɛ däman kɛ gatdɛ. Ɛ jɛn kukɛ lɛ involve kä kukɛ lɛ insist ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba confirm ɛ puc ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ degree ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɔn tekɛ table ca kɛ turn down. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ lätni nɛy tin kɔn ɛn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec ti la ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn lakin mi cup kä Bol Mel cɛ bi tuɔɔk ci yio̱w ti pay million tëë kɔn tëë ca thop jɛ. Cɛ wuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ɛn tämɛ wur ɛmɔ jarɛ wec däman Museveni jarɛ wec kä yɛn Junubin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä jiäk kɛ gua̱ndit. Ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kua̱c ilɛ nööŋ kɛ yɛn bia tekɛ ŋäc kɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ piny. Ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Bol Mel nyin kɛn kɔn lat kɛ kɛn kɛn cɔ nyaadɛ kɛn kɛ ti thiathia. J1 jɛn ci rɛydɛ cɛ puɔl. Ala ɣöö tɛkɛ ti ŋuani te thi̱n ti wä jiäk rɛydɛ. Kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö la gua̱ndit a go̱o̱rɛ ɣöö jɛn cɛ bi nyuɔ̱th naath ɣöö i̱ ɣɔw tɛkɛ ti ji̱n te thi̱n kɛ ɣöö ram ɛ jɛn ɛ no̱ŋ jɛ la kuɛ kɛ duany piny kɛ kɔŋ kɔc. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ ci däman Museveni cɛ ben yɛn nɛy ti naath amäni yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ Junubin. Jaarɛ wec kä South Sudan but kän kɛ ni jɛ kɛnɛ Salva. Mi bikɛ jɛ kɛnɛ Salva jɛn puɔ̱nydɛ känɛ ni jɔɔc. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ ŋäc ɣöö ci däman Museveni cɛ ben rɛy wec kä min guurɛ guurɛ ni kɔr warɛgak kän ɣöö jɛn bɛ ben confirm. Ɛn ɣöö ca ruac yɛ dan ɛ la kɛ kui̱ Bol Mel ca warɛgakdɛ ca turn down ɔ puc ɛ la ɣöö jɛn ca cuɔt piny thar biɛtdä. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t kä top ɛn ɣöö jɛn ɛ ba Bol Mel ɛ ba wec kä position ɛ mi tɛth thi̱n. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ plus ɣöö nyɛ puɔ̱nydɛ ɛ kula raan guɛɛr i̱dɛ. Mëë ca kuany ɛn ɣöö ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Rwanda ala ambassador dɛ. Ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ rɛy kä South Sudan plus nyɛ dɔ̱diɛn kɛ nyier da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱. Ci Bol Mel cɛ complain ɛn ɣöö kɛ kɛn i̱ rɛ kɔn lat kɛ lät kɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä ci gɔaa wä jɛn i̱ dee kä woc kä position kɔn tekɛ thi̱n a dee kä naŋ gua̱thni kɔn a dee kä naŋ thi̱n. A jɛn i̱ luäk kɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ Uganda ci ɛ kuäär Uganda kɛnɛ däman kɛ gatdɛ. Kä jɛn i̱ woc yio̱w ti pay million i̱ dee läni kɛ ca̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Nimule kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ derɛ thuɔ̱k kɛ läni. A jɛn i̱ käm kɛ raar kä Bol Mel mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn i̱ ba rɔm kuäärä kä nɛy ti kɔn i̱ cɛ guiy ɣöö ba rɔm kuäärä kɛ nɛy ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ Ugandese kɛ ɣöö kɛ Ugandese kɛ nɛy ti kɔn i̱ liɛŋ kɛ kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit. Ruac ɛmɔ mi go̱o̱rä bä lar Jinubin ɛ ɣöö jɛn jaa tɔ̱ yɛ mi ciek kɛ nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë ca kɔn lar yɛ. Kä cor yɛn ɛ wä pay na ɣɔt ɛ cuarɛ jiɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ ŋot ɛ still. Däman Museveni jaa gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö jaa rɛy wec kä ŋäni jɛ kɛnɛ Salva Kiir. Mɔ kɛ jɛ kɛnɛ Salva bä ŋot ɛn warɛgak ɛmɔ ba ka̱m raar. Kä ba lar ɣöö ca Bol Mel ca pal kuäärädɛ. Lakin wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ŋot ɛ la ɣöö jɛn wi̱c jaa gul gulä kɛ duŋ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Cɛ bi lɛ wä in detail kɛ ti te rɛydɛ duŋdɛ ɣöö J1 thiɛkɛ. Min bä lar yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan J1 jɛn ci rɛydɛ cɛ puɔl thiɛkɛ kä ji̱kɛ. Kä nɛy ti kɔn te thi̱n duŋdɛ ɣöö di̱t ni kɔn kä ja̱a̱ŋ ni ciɛ di̱t ni jiɛɛŋ. Nɛy tin kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ di̱t ni kɛn kä kɛ nɛɛkiɛn. Ruac ɛmɛ jɛn go̱o̱rä wä bä lar yɛ kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ däman Museveni ɣöö jaa rɛy wec kä South Sudan. Kä jɛ ram nan ca nyɔk kɛ jäni min guur kɔr yio̱n ti pay million kɔ ba warɛgakdiɛn ba jiäk kɛn ɛn ɣöö jɛn. Ca approve kɛn ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ request diɛn cɛ accept ɛn ɣöö bi wur mi cɔal kɛ Bol Mel bɛ ŋuɔ̱t ɛ la kuäär kä ba nyɛ puɔ̱nydɛ kula nyɛ guɛɛr i̱dɛ. Mi la ka gui̱r kɛɛl kä maktab kuäär ba luɔ̱c jɔw. Ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an go̱r wä bä lar yɛ kä jɛn jiɔ yɛ wä ba tok kɛ nyin J1 tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tin. Nya wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ni Adut, Adut lätdɛ lan mi di̱i̱t rɛy wec kä Jinub Sudan, Adut ca ji̱ nɛn Jinubin diaal. Bä rɔɔdä mat nɛy diaal kɔn lar kä jɛ. Kɛ ɣöö mi tɛɛ kɛ ram mi lat thuɔ̱k rɛy wec gɔaa ni jɛn. Wec ɛmɔ wecdan kɔn diaal. Mi ci ji̱ gɔal wur mi cɔal Salva Kiir Mayardit cikɛ nyuɔ̱r wi̱i̱dɛ kä jɛn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱kɛ. Mi runi ɣöö mi tɛɛ kɛ ram kɛl mi lät duɔ̱ɔ̱r kä family gual wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn puɔ̱nydɛ bi na yi̱ŋ ruac kɛ kui̱dɛ Adut ɣɔ̱n ɛ jɛ puc duŋdɛ ɣöö jɛn ɛ nya wurɛ mi gua̱n mɔ national security. Duŋ mi ciɛ nya wurɛ mi ci gua̱n näk na ŋi̱i̱ni gua̱a̱ mi ci wä. Derɛ wec South Sudan derɛ cɛny. Yɛn Jinubin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ merɛ waŋdun pal piny kɛ nya wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Adut tɛkɛ ti gɔw ti lätdɛ ti cä bet nɔŋ raar ɛn täämɛ. Ti nɛn rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö jɛn duŋ mi thilɛ ɣöö nya wurɛ mi gua̱n mɔ national security mi ci näk na tuɔɔnä kɛ kuɛ̈dɛ la ɛ jiɛc Amɛr. Jɛn derɛ mi gɔaa derɛ lat ɛlɔ̱ŋ nyamɛ nan cɔal kɛ Adut Salva Kiir Mayardit. Adut Salva Kiir Mayardit ɛ ji̱n kuäär cɛ jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Yɛn ɛmɔ rɛ a yɛn nyan kɛn yɛ wur mi la national security. Kɛn nɛy tin kɔn ɛn ca rɔ rial kä ɣöö jɛn ba naath ba kɛ naath kɛn kä cap South Sudan. Adut kui̱rɛ kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dee nɛy tin kɔn tin cakɛ kä kɛn puɔ̱nykiɛn cakɛ dee cäk kä. Yɛn Jinubin diaal ala kɔt dee pan tin kɔn in ca lat puɔ̱ny wurɛ mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col. Jɔɔc jɛ puc ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn nɛ kɔn tin kɔn in te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ca kä kum. Mun ni ɣöö ŋän ba lar yɛ today ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ ji̱ kuaarɛ kɛn ca kä kum duŋdɛ ɣöö jɛn. Ca yɛ moc kɛ dɔɔ piɛl mi ka̱n kuayɛ gɔaa mi ka̱n jɔkdɛ ka̱n ɛ gur ala ɣöö jɛn kua la lɛr kɛ ni jɛ. Mi wëë pɛrɛ ikɔ̱kä bɛ cuɔ pɛrɛ ikɔ̱kä nɛɛkun ca kä kum. Nyam mi cɔal kɛ Adut Salva Kiir Mayardit tɛkɛ jɔw mi ci bɛ raar kɛ rɔmas ɛn ɣöö jɛn cɛ duɔl kɛ gua̱n kä lar ɛ jɛ gɔaa puc ɛ puc ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny thilɛ mi yiɛn kɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ jɔɔc jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wec South Sudan bɛ jakä ɣöö bɛ pɛn rɛy kɔ̱kä mi jiääk mani cäŋ kɛl kä ji̱n gua̱a̱r cɛ gɔaa puc. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee na mɔ dee lat duŋdɛ ɣöö ci Jiɛŋ Council of Elders tin kɔn te kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Pla kuäär wecni Kuɔl Manyang Juuk ɛn ci nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Salva Kiir Mayardit. Kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wɛɛr ram ɛn ɣöö jɛn ca jɛ nhɔk kɛ kɛn nyam mi duŋ tiit kui̱rɛ kɛ gua̱n ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin kui̱rɛ kɛ gua̱n ɛlɔ̱ŋ kä cɛ rɔɔdɛ ŋuan ŋa̱a̱ny nyam ɛnan i̱ cɔal i̱ Adut Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nyni nyuuth ɛ jɛ gua̱n ɛ ɣöö kuäärun ɛmɛ jɛn bɛ ɣɛn kä bi ciaŋ mi cɔal i̱ ɣöö kɛtda bɛ duɔth thi̱n. Ruac ɛmɛ ci Adut ɛ lat ɛ jɔc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ ɣöö ca jäk kä nɛy da̱ŋ bärɔw ti la di̱t ja̱a̱ni. Ti ca ruac ɛ kɛn kɛ thaak ni da̱ŋ diɔ̱k ti jiök ɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö mi wi̱i̱ thok duŋ nyɔk kɛ mi lɛp ɛ jɛ kɛ kui̱ kɔɔdɛ mɛ. Ba ji̱ woc rɛy kuäärä kä kɛl kä tin diaal kɔn ɛ nööŋ kɛ däman gat Museveni. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ku wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kuɛ wä ka̱r thi̱n Adut mi wä jɛn ɛ liŋ wä wuɔc kɛ jɛ ɛ lat cuŋä. Kä nyam in tɔɔdɛ nan in cɔal kɛ Adut Salva Kiir Mayardit. Mun ni ɣöö puɔ̱ny gua̱n la da̱a̱ liɛŋ ɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ jɔw nyarɛ derɛ liɛŋ ci Jiɛŋ Council of Elders ca jɛ läth lätdɛ kɛn. Kä ca jɛ nhɔk ɛ kɛn kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛmdiɛn min go̱r kɛ ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba yi̱ŋ kum kɛ run tin kɔn in go̱r kɛ kɛn kɛ ɣöö bi nyinkiɛn kulɛ wä. Kä ba wur mi cɔal kɛ i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam ce̱tkɛ min cia jɛ nɛn kä kuäär dee ni Duɔ̱ɔ̱p Lam ca lar ɛ kɛn ɣöö ɛ math bi Duɔ̱ɔ̱p Lam bɛ yi̱ŋ bath ba lar yɛ. Thilɛ mɛ bä tɛ̈th thi̱n kɔ ti diaal ɛ ti kɛ kɛn tin kɔn lat kɛ kɛ piny. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Jiɛŋ kä muk tääpkiɛn kä nyinkiɛn. Go̱r kɛ jɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam i̱ wa bɛ bath kɛ gua̱a̱m a jurda ruac ɛmɔ ca lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö jɛn ca bä raar ɛ secret mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä ci Adut Salva Kiir Mayardit ca gaak thi̱n kä cɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders ca kä gaak ɛ ŋi̱ny. Jiök kɛ mɛ lät yɛn ɛmɔ ciɛ mɛ gɔaa. Ruac ɛmɔ jɔw mi ci bä raar kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lat ɛ nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ ti la ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö kɔɔdɛ nan te gua̱a̱th ɛmɔ cärɛ kɛ dɔɔ piɛl mi ca woc ni kömdɛ mi kuay luɔr mi ci ŋot däär. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci jɔp kɛ lo̱c kɛnɛ dɛy piëëli bia luɔt aŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jiath mi cɔal kɛ thep kɛnɛ luɔr la tëëk kɛ kömdɛ mi di̱i̱t ɛ dan mi ciɛ duec derɛ rɔɔdɛ kuɛ. Gua̱a̱m ɛ ken i̱ gɔɔt kɔn la thi̱n ɛ biɛ kulɛ guɔ̱r. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn tuɔɔk tämɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö kɔɔdɛ nan tekɛ Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ cärɛ kɛ dɔɔ piɛl mi ca woc ni kömdɛ mi yath yath mi luɔ̱n ɣöö jɛn ca jɛ go̱r ɣöö ba go̱r kɛ gɔɔt. Ruac ɛmɔ jɛn go̱r ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö cuarɛ jɛ diw ɛn ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ mi ba ŋu mi wa jɛ wä ŋu kɛn ba ŋu ɛ ca ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ca solution duŋädiɛn ca jiɛk kɛn duŋdɛ ɣöö ci nyam mi cɔal i̱ Adut piŋ mi di̱i̱t cɛ thɛy raar jɛn cɛ cɛl raar ce̱tkɛ kaar jiath rɛy wec. Kä government ɛ la kumɛ gua̱n cɛ piŋ mi di̱i̱t cɛ cɛl raar ti lätdɛ thuɔ̱k. Kä jiöök kɛ gɔaan ɣöö mi lät yɛn ɛ jiäkɛ jɛn ɛ ku wur nan cɛ wi̱cɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔ̱ŋä. Kuël ɛ wä ka̱a̱t kɛ gör kɔ ba Adut ba woc. Ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö na pal nɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛɛkɛ ram kɛn mi la raan malä mi go̱o̱rä malä rɛy wec kä South Sudan. Ɛ Kuoth malä ji̱ malä kɔ̱kiɛn ti ŋuan ni kɛn ɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ la ɣöö nɛy tin kɔn la ji̱ cieni ɛ thokdiɛn ɛ kɛ ti̱em. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ bä raar jɔm ciɔn kä bia dhil kä mi liŋ yɛn ɛ kɛ gua̱a̱ mi a benä. Ɛ jɛn ji̱ ɣöö yɛ ɣöö jɛn ba tuɔɔk kɛ nyin J1. J1 cɛ puɔl jɛn thiɛkɛ. Kä min thiɛkɛ J1 ɛ gua̱ndi̱t kɛnɛ cä nyaadɛ wi̱cɛ tëë luŋ luŋ a gua̱ndi̱t duŋdɛ ɣöö cɛ bä wä in detail. Bä la̱r jɛ yɛ ɛ mäth inɔnɔ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ kɔn ci tuɔɔdɛ ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Bä rɔ nyɔk kɛ luny jɔw kä my apology kä Nuer community amäni all South Sudanese tin diaal la guɔ̱r kɛ ŋa̱kɛn kä Nuer.tv ɛn ɣöö ɣän cä bä raar i̱ pan kä min ci tuɔɔrɛ i̱ lɔkä. Kä ruac ɛ bek kɛ ŋäraar pan cɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn tin kän cop kä reality. Ŋän bä ben kä reality today. Kä bä yɛ lan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ko̱o̱m mi ruac naarɛ jam gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ba guɔ̱r ni ɛn thuɔ̱ɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kä min lɛ rɔɔdɛ. Ko̱r nan tuɔɔrɛ ilɔkä go̱o̱rɛ jɛ bä ruac thi̱n kä min bi ruac kɛ ŋä thi̱n bä ruac ni kɛ tukdɛ. Amäni pɛndɛ piny. Gua̱a̱th nan tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛn tɔ diaal a tɔ̱ cä kɛ puɔl lo̱k kɛ jɛn gua̱a̱th nan canɛ thuɔ̱k kä news wa tin wä run. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca puɔl lo̱n tämɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ lan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Whether bia li̱eŋdɛ lo̱c ciɛ bia nhɔ yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy jam bä ti cuɔ̱ŋ kɔr thukä. Ŋän ɛ ŋän man gan kä ŋän man wec mi go̱o̱r jɛ puc ɛn ɣöö kɛn gaat tin kɔn te rɛy dhɔaar gua̱a̱th ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ mi näkɛ bɛ nyan ni niɛŋ kɔn kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac te bi ruac kɛ dup te te yɛn kɛ ka̱a̱cni te dee wä luny jɛ wala cien. Gɔaa ni jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ruac rɛy thukä. Bia tekɛ li̱eŋ kɛ min ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä kä ma ley bä kä Lɔw Nuer community. Ɛn ɣöö tɛɛkɛ ti ci dee lar ɛ jam kä ŋän bä bä raar ɛn täämɛ kɛ ɣöö ŋän bä yɛ expose. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn diaal ɛ dɔ̱run. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä ruac ɛn walɛ ala ɣöö ɛ ŋän gan mi cia dap kä bä ruac bä ala ɣöö ɛ ŋän ram mi go̱o̱rɛ jɛ ŋän ji̱th kä nuääri diaal tin kɔn ti li̱eŋ. Ba weakness ni kun ba kä yi̱ŋ liŋ yɛ Lɔw ti te rɛy lɔɔkä kä lat kɛnɛ mɛ. Min cia liŋ in ciɛ maari diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r nanɛ ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ puc cakɔ bä raar pan kä ca gaak. Mi luɔ̱ni ɣöö bä ma ley lar kɛ nhiam kɛ ɣöö ɣän mëë gaakɛ jɛ kɛ jɛ ɛ duŋ gän ci bä mëë ci bo̱k kiɛ ɣöö cɛ dee tuɔɔk. Min ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ko̱r nɛɛni da̱ŋ rɛw ti cɔal kɛ IO ni da̱ŋ rɛw. IO ni da̱ŋ rɛw, IO SPLA Kitgwang kɛnɛ IO min kula duŋ Gat Macar. Kä min nööŋ kɛ ko̱r ɛ siathɛ mi jiɛc kä Juba kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri tin Nuäär weu. Ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ cuɔt kɛn cikɛ tekɛ telephone mi ca yɔt mi ca nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ IO wan kula duŋ Gat Macar ca ka̱c kac ɛ kɛn. Cikɛ yɔt kɛ go̱r kä ɣöö bi tuk bɛ wä rɛy lɔɔkä mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tuk tuɔɔkä jɛ kɛ ciöt IO ni. Lakin jɛn bär tharɛ kä nɛy tin kɔn te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ kän kɛ tekɛ li̱eŋ mi gɔaa thi̱n. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci puɔ̱ny cien kɛl mi la Nuäär wee mi go̱o̱r jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ba wek kɛ position ɛ kuäär mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ yɔ̱t rɛy lɔkä kä cɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl IO 1 tin kɔn te kɛɛl kɛ nɛy Riek Machar ti bo̱th kɛ ɛ kuäär mi cɔal kɛ Luk Bayɛ. General Gat Bayɛŋ ni Luk ɛ la ɣöö jɛn cɛ yɔ̱t telephone kä cɛ jiök gɔ̱a̱n ɣöö kɔn cakɛ tekɛ deal mi cakɛ tha̱a̱ny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ IO Kitgwang an tämɛ kɔn pa̱nykɔ. Bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO bikɛ jiɛɛn kä Pieri wäkɛ kä Pajut kä nööŋ kɛ nɛy mac in di̱i̱t in kualɛ cɔal kɛ i̱ mac in an la jäl kɛ naath in kualɛ cɔl i̱ mac in nööŋ na ko̱r rɛy dhɔaaran. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn tämɛ jɛn i̱ ba nööŋ kɔ gua̱a̱th nan te nɛy thi̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi ca liŋ IO kula IO 1 ɛn te kɛɛl kɛ Gat Machar ci kɛn lo̱ ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba mac ba naŋ ala ɣöö ba nööŋ ja̱a̱ŋ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wa naŋ ni mac ɛ kɛn. Min cikɛ röm, cikɛ wä röm kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl IO tin kula nɛ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Gatwec Duel. Min cikɛ röm kɛ kɛ kɛn pa̱nykiɛn cikɛ nyieny kɛ ca nɛ Gatwec Duel kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ joc kä ci kɛn mac ci kɛn a ɣaar. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ca mac ca naŋ ɛ IO 1 cikɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pieri ɛn gua̱a̱th ɛ nyieeny kɛ thi̱n ci mac cɛ do̱o̱t. Mëë cɛ do̱o̱t ɛn mac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ liɛpɛ kɛn kä ca ciök kɛ ca kä wät ɛn wanɛ ca duniɛn ca yɔc ca luäŋ kɛ mi ca ciöt raar rɛy tuaak. Kɛ ɣöö ɣɔw tɛɛkɛ mac tɛɛkɛ ko̱r. Ruac tɛɛkɛ pi̱w, sorry. Ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ciök kɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛ danɛ tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n cikɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Pieri Payam ɛ kuɛl ɛ liŋ pan ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ SPLA-IG cikɛ ka̱c raar thi̱n kä ca naath ca kɛ wä böök kɛn. Mëë cikɛ wä ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ SPLA Kitgwang bä cikɛ ŋuɔ̱n kɛ mi nyuurkɛ. Mëë ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ SPLA 1 ca kɛ nɛn ɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca mi go̱o̱rkɛ ca jiɛ. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca mac ɛn go̱o̱rkɛ kɛn ca käp ɛ kɛn cikɛ nyuur. Ci kɛn ko̱r lo̱o̱k ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ nɛɛkiɛn kɛn kärɔ̱diɛn ca kɛ nɛn kɛ kɛn gaa lɔɔkä kärɔ̱. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ cikɛ nyuur min cikɛ nyuur ci kumɛ min go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bɛ thuuk bɛ kɛ naŋ rɛy lɔɔkä kä bi lɔw bikɛ tekɛ ko̱r jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ röm kä ca mac ca naŋ cɛ wee min ca mac ca naŋ. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ SPLA-IO ɛn tämɛ bikɛ jiɛɛn kä ba nɛ kɔn tin te kä wa̱a̱t ba kä yi̱ŋ wä yɔ̱a̱n ma̱a̱t ɛ kɛn. Cikɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te kä Nyirol County tin cia liŋ ɛ täämɛ ci jiɛɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɛn Bol Makuei kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tol Ciɛk ci kɛn kɛ yɔ̱t kä ɣöö dee yɛn damɛ no̱o̱ŋ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl SPLA Kitgwang. Ala ɣöö jɛn pa̱nykiɛn derɛ kɛ wä luäk kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ka ko̱r kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl SPLA 1 kula nɛ Riek Machar. Kä kɛn i̱ ca mac ca naŋ ɛ kɛn kän tämɛ kɛn bikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn kä Pieri bikɛ wä kä wa̱a̱t. Ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ wä duɔ̱c mac ɛ kɛn kä mi wa nɛ kɔn wä duɔ̱c mac ba nɛ kɔn ta̱thiir kä ba dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t ba jɛ käp ɛ kɛn. Ɛn wanɛ cu puɔr ba ganɛ cuɛ rɔɔdɛ cu la̱t kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl nɛy tɔ̱tɔ̱ kä cu kumɛ cuɛ action cuɛ cu ka̱n. Cuɛ jiɛɛn ala ɣöö jɛn mëë bo̱k ɛ pan dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pieri lot ni ɣöö jɛn derɛ gua̱a̱ mac ɛ ca mac ca la̱t thi̱n. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ wä bä ala ɣöö derɛ mac derɛ wä bä. Jɛn puɔ̱nydɛ mëë cɛ cu ja̱l ala ɣöö cɛ mac cɛ mɛr kä nɛn. Ɛn wanɛ cuɛ dee mecni cɛ kɛ yuɔr kä matar ruac yɛn an ca lat ɛn täämɛ nɛy ti kɔn kulɛ te piny gua̱a̱th ɛmɔ kä göörɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bä ruacni rɛy thuk kä min an ca lat ɛ kɛn. Mëë cɛ dee mecni cɛ kɛ yuɔr kä matar ci dɔw ci mac cɛ kän kän ɛ luäŋ kɛ mi derɛ jɛ bä ciɛ derɛ tiath. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ cɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ. Ca kä nyɔk kɛ mi ya̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tol Ciɛk kɛnɛ Bol Makuei ɣöö yɛn ɛ min cia bo̱k kɛ tämɛ cia to̱ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Pieri kuɛ ben bia nɛy bɛ pay gua̱a̱th kä Nyirol County. Min bä kɛ Nyirol today yɛ duŋ wurɛ mi cɔal kɛ Bol Makuei kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tol Ciɛk kɛ ɣöö kɛn kɛn ci nɛy bi te dɔɔr kä Laŋken puɔ̱ny Laŋken town ɛnan ɛn kulɛ te ni IO thi̱n. Ci bi te ni yɛn thi̱n bi te ni nɛy thi̱n. Ala ɣöö kɛn wa pay ni kɛ gua̱a̱th ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ba la̱r yɛn Nuääri diaal. Ɛn ko̱r ɛ puc tuɔɔk kä jɛ kɛ IO ni da̱a̱r rɛw. Lakin jɛn kɛn IO ni da̱a̱r rɛw nyieeny kɛ kamädiɛn kɛ ka̱a̱cni ca kä tuɔ̱ɔ̱m kɛ propaganda mi jiɛc kä Juba. Ɛ gaat tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Nuäär wewni tin go̱rkɛ jɛ ɣöö dee ko̱r cop rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ kulɛ tekɛ position ni ko̱r ram mi ci ko̱r ciɛ tɛr ba wä kuany ɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ kɛn mi wä na kä reality. Dee kɛ la nɛy tin kɔn la nɛ Gat Machar kä nɛ Gat Machar ca kä moc kɛ thok mi ci ma thuɔɔk ɛ nɛy tin kɔn ɛ go̱rkɛ jɛ bi lɔw tekɛ kuɔth kärɔ̱diɛn. Ca kä jiɔn te mɛ mac in di̱t inan kula ŋa̱t kä min te rɛy wec min tekɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl inɛ Kitgwang ja̱a̱ŋ naŋ kɛ ni no̱ŋ kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Ci ruac ɛmɔ cɛ ben ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ no̱ŋ riɛk rɛy lɔɔkä kä yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ tuɔɔk la tuk IO ni min ci nɛy ti yiël yiël cɔl a ji̱n ti̱ti̱ mi ca cu liŋ ɛ kɛn kä kɛn thilɛ kɛ duɔ̱m i̱ bekɛ kä rɛy ni wän. Cɛ kɛ cu moc kɛ opportunity ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ bä raar. Ca nɛɛkiɛn te kä Laŋken wakä pay gua̱a̱th ɛ kɛn kä cikɛ rɔ nyɔk kɛ ben raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö bi kumɛ SPLA Kiir guaŋ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ thɛlɛ muk kä kɛ. Ce̱tkɛ min ca lar ɛ kɛn ɛ la ɣöö mëë go̱rkɛ jɛ ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk ca lar ci Kiir Guaŋ cɛ rɔɔdɛ ma̱t kɛ a ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn kui̱ pɛlɛ mi lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ yɛn Nuääri diaal mi go̱o̱r yɛn i̱ thuɔ̱k. A jɛn thuɔ̱kdɛ nɔmɔ ci ɣa̱c ɣöö ni da̱ŋ rɛw cikɛ cu nyieny. Kä ko̱r ca tɛɛrɛ kɛn känɛ di̱t ɛ känɛ wäni ca ram kɛl ca nä kui̱ ɛmɛ. Mi luni ɣöö ram kɛl ɛmɔ mɛ ca nä bä kä ca rɔ wä nɛn kɛ gaa lɔkä kä rɔ̱diɛn. Ca mac ca thop ɛ lɔr ɛ kɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Pieri cikɛ nyuur kui̱ wei kä ci gaari cikɛ nyuur kui̱ wei. Thilɛ ram mi ci ŋak ciɛ yɔ̱a̱n mac. Lakin mɛ ca liŋ ɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ca min gör kɛ SPLA-IO. Min te rɛy wei kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ tëë kɛ guwɛ ci kumɛ a ji̱ yil yil cɛ rɔɔdɛ yil ni gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n kä cɛ macdɛ cɛ pi. Mi luni ɣöö cɛ dee mäcni kɛ cɛ kɛ wä yɔr piny kɛ kui̱ kä ɣöö ba kulɛ wee ci lɔ wä cikɛ tekɛ mäc kɛlɛ kä rɔɔdiɛn. Min kualɛ lar jɛ ɣöö yɛn Lɔw Maley bä yɛ expose ɣöö yɛn cɛ jɔɔy ɣöö yɛn pa̱nykun ci pɛlun cɛ kuɛ̈ɛ̈. Media yɛ ben luɛŋ a nɛy ti kɔn a te kä Jubɛ mɛ te yɛ rɛy lɔkä man te mɛ gua̱n a te yɛ thi̱n li̱w yɛn kɛ pi̱i̱kun kɛ lia̱a̱dun. Thilɛ ram mi gaŋ kɛ kɛ jɛ bɛ ɛ nɛy ti kɔn a te kä Jubɛ kä thil ram mi muɔc kɛ kɛ dam a cäŋ ci gaatku ko̱t piny. Rɛy lɔɔkädun ɛnan ɛ jɛn gua̱n an te yɛn thi̱n kä jɛn ciënun i̱ cia rɔ dɛr thi̱n biɛt ɛn biɛt kɛ yɛ. Mi cä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ana cia dee wä liŋ ithok nɛn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ duaar tin kɔn in nakä yɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn diaal kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛn nɛy ti nakä yɛ. Kɛn kumɛ da̱ŋ rɛw min tekɛ rɛy lɔɔkä gua̱n an tekɛ thi̱n cië min te ɛn puɔ̱nynɛ kumɛ SPLA-IO mi nyuur kɛɛl kɛ yɛ. Ni kɛ gua̱a̱th ɛ bär ɛ dan thilɛ mi cɛ mec lel yɛ. Känɛ yɛ mä yɔ̱a̱n mac mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi bia rä nä ɛ bia a ji̱ ɛnan in go̱o̱r jɛ wä bɛ dhɔrun bɛ dä. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben bɛ yɛ ben moc kɛ riɛk mi ciek kɛ min go̱o̱rɛ. Bɛ kua dɔɔrun ɛn ɛmɔ yɛ Lɔw tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Laŋken kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wuror County. Tin kula lɔc lɔɔkä tin yian kɛnɛ dhɔr ɛnan cɔal kɛ Lɔw. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱rɛ bä lat yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö jɛn confusion bɛ kä kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a ji̱. Kä go̱r kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi nɛɛkiɛn kɔn te dup bikɛ wä. La la̱rä jɛ yɛ ɣöö jɛn tɛ nɛɛkiɛn te dup tɛ kɛ dee diɛn mi ca rial kä kɛn mi go̱r wä dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kä bɛ wä bam ni rɛy lɔɔkä. Kualɛ go̱r jɛ ɣöö bi rɛy lɔɔkä te wany wany kä jɛn pa̱nykiɛn bikɛ cu tekɛ tɛ̈rɛ kä rɔɔdiɛn. Yɛn gaa lɔɔkä mi ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö di̱t ni Lɔw kä yɛ ka̱mɛ mäckun piny kä biɛtdɛ. Mi luni ɣöö nɛmɛ jɛn thilɛ nan in ci tuɔɔk rɛy köör ɛmɔ. Ca tuk ɛ kumɛ SPLA-IO ni da̱ŋ rɛw ɛn IO one kɛnɛ IO Kit Guaŋ kä kɛn tekɛ tuk tɔ. Kä kɛn kuɔth kɛn ni kɛ a ji̱ kɛ jɛn ba kulɛ tëë duɔ̱ɔ̱m cuɔth kɛ jɛn rɛy lɔɔkä. Kä jɛn ɛnan jɛn plan ɛnan go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ kä la̱r ɛma ley. Kɛ ɣöö mi la̱r jɛ cikɛ IO ni ti kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r kɛn ga̱a̱cä kɛ gän ciëmni. Kɔn ni ɛmɛ cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk cuɛ käny raar ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ a ji̱ mi luni ɣöö jɛn tɛɛ ni wi̱i̱ wum tɛɛ wi̱i̱ wuɔ̱mdiɛn. Cɛ nan kɛ kɛ lotdɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn bɛ kɛ kuɔ̱ɔ̱th. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ cia thuɔ̱c cia ŋa̱c yɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ jɛ rɛy lɔɔkä kuɛ a ta̱a̱dɛ kuɛ guiy mi bi lia̱a̱dun continue. Bia cu ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö yɛn pa̱nykun ca yuɔr cɔ̱ɔ̱m i̱ ca kui̱n ɛ wur jäŋä. Mi wiaa wä li̱w yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Lɔw bi nɛy diaal tin kɔn in cal kɛ nɛɛkun tin nan gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö mi näk yɛ dɔ̱run. Kä mi ciɛ jɛn inɔnɔ bä kuɛ li̱m ni jɛn wur jäŋä kɔ jɛn jaa dup mi wɛ wä tuɔ̱m kä Ayod. Ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ li̱w ala Nuɔ̱ɔ̱r bɛ cu wä li̱w kɛ wur jäŋä mi ca gär kä nhial. A ci ma wur jäŋä mi ca gär kä jɔɔdɛ ci tɔ̱ɔ̱c rɛy pukä mi ca dɔŋ a Nuäär rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuäär. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw my apology kɛ ɣöö ŋän cä jɛ go̱r ɣöö bä tɛth rɛy kacä. Ruac kacä cä jɛ go̱r ni thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti diaal ɛ ti ca kuɔth ti kɛ ji̱ dhɔaar kɛɛl. A jɛn a i̱ ɣöö kɛɛl ɔ mi luni ɣöö jɛn mi tɛɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ min tɛ̈r kɛ kɛn tɛ̈r kɛn ni ɛn kɛɛl in cɔal ɣöö näk Nuääri. Ɛ duun Nuääri min lat kɛ kɛn. Luni ɣöö ruac ɛmɛ jɛn an ci riɛk ɛmɛ ciɛ nööŋ mi cɛ tekɛ misunderstanding kamnikun yɛn gaat in nɔy gɛɛ kä ti kɔn rɛy lɔɔkä luɔc ɛ nyuur. Kä ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ a ji̱ jaa lätdɛ la ɣöö jɛn bɛ continue bɛ bo̱k mi thil luɔt bɛ kuɔth thi̱n kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy kä ti tekä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County bikɛ wä. Nɛy ti kɔn tekä Nyirol cɔal kɛ kɛ tëëdɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Makuëë ci kɛn ɛ lar ci nɛy bɛ te jɔk wec kuɛ mëëdan cakɛ wä la jɔk wec ci giel wec cikɛ dɔ̱r ɛ wec. Camɛ lɔcdiɛn kɛ ɣöö kɛn mi ci kɛn wä ɣɔ̱n kɛn ɛ wä kɛ thi̱n jɛn cɛ cop kɛ kɛn ciɛ nya lɛm ciɛ ku ciɛ nya pɛl. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ciɛ nyar kuay. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cu jɛ kɛ kɛ bɛ jɛ mäth. Ala gaat dieel kɔn ci nyuɔ̱r ɛ wec kɛn cakɛ nhɔk ɣöö bikɛ cuɔth rɛy. Mi luɔ̱n ɣöö luath ciɛ nya lɛm ti kɔn ciɛ nya pɛl ciɛ malɛ ciɛ nya lɛm cikɛ yɛn ciɛ nya lɛm, sorry. Kɛ kɛn ciɛ nyar kuay ti kɔn luath ciɛ nyar kuay ti kɔn ca rɔ luath rɛy nɛni ciɛ nyar kuay ko̱o̱p jɛn bä tɛk kɛ gaat ciɛ nyar kuay ti gɔw ti a thi̱n ci duɔth. Kɛn ciɛ nyar kuay cikɛ ciɛ nyar kuay diaal kɛ ɣa̱ŋ ciɛ nyar kuay tin kɔn cɛ lɔcdiɛn cɛ ɣäp. Ala ɣöö tin guay kɛ jɛ ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ thimɛ dee ilɛ mɛ jakä tɛthɛ. Ala ɣöö kɛn cikɛ gäk raar mi luɔ̱n ɣöö kɛ kɛn kɔn ci wä. Ci dieel ciɛ dieel kiɛn tin thuɔ̱k ka̱rä mat kɛɛl kɛ gaat gua̱nikiɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken Town. Ala ɣöö dɔ̱nydɛ Ŋuani ni pɛ̈ɛ̈r ran wi̱c jiaath bɛ jɛ kɛ kɛ jɛn nan ca ciɛ mani kiɛn ɣöö cɔl ɛ kɛn. Mun ni wä cakɛ jɛ wiaa bo̱o̱n nɛy kɛn ɛ ti ti kɔc jɛn ɛ ba nɛy kulɛ gueny gua̱a̱th. Kualɛ kui̱ ɣöö jɛn bi gän ci bɛ la ni ni wi̱i̱diɛn bɛ buut wi̱i̱diɛn. Ciɛ bɛ tëëdi ruac ɛmɛ jɛn nan ɛ bek kɛ ŋäraar yɛn nɛy ti naath kä go̱o̱rɛ jɛ ba la̱r yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ puc ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca ko̱r ca yi̱ŋ tuɔɔk kɛn ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ rɛɛw. Duundɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö kɛ rɛɛw jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ misunderstanding mi tuɔɔk ni ɛn kamdiɛn kuɔth kɛ ni kɛ. Ɛ jɛn a ji̱ mɛ ci kulɛ tɛ pɛn pɛn kɛ gän ci mi kɛ te ŋa̱c ɛ tɔ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛ bä la̱r yɛ bä bo̱k ɛ ci bo̱k ɛ jɛ pan ɛmɛn ɛmɛ walɛ mɛ ci kuoth wec lɔɔkä. Kɛ macdɛ cɛ pat dɔɔr. Thilɛ mɛ a yar ɛ kɛn. Bä raar kɛ jiɔ yɛ ɣöö thilɛ mɛ ca yar ɛ kɛn rɛy dhɔaar cieŋ puɔlɛ thilɛ mɛ kɛlɛ duundɛ ɣöö tin kɔn ci duer duer kɛ käm dɛy mɛn ti ca guayɛ kɛn gaat dinɔ i̱ kärɔɔdiɛn. Min bä lar yɛ gɔaa ɣöö yɛn gaat dinɔ i̱ kärɔɔdun cuarɛ rɔ nyɔk go̱r ɣöö bɛ tɛɛr ram ba nyɔk ɛmɛ kuɔny kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ni ca yɛ mislead. Ɛ kumɛ mi ci pel, kumɛ jäŋɛ mi näk rɔ kärɔa, kumɛ mi ci pel. Kumɛ mi ci gat nuɔ̱ɔ̱rä dee mɛ la̱th kä position mi bi yɛ mɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kumɛ thok duel kɛl mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cuarɛ jɛ nhɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A kuduth ni ɛn ti kɔn la ɣa̱ŋ kɔn te wanɛ mɔ ti cam kɛ riɛmdun ɛ kɛn kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn mi la yɛn ka nɛ la ka ruac kɛ kä media tam tam la go̱r kɛn jɛ kɛn ɣöö kɛn ba kä moc kɛ position ni ɛ röm kärɔɔdiɛn. Mi luni ɣöö kɛn tin diaal ɛ kɔn go̱r kɛ kɛn riaw kɛn nyinkiɛn wec gua̱a̱r kuɛ lo̱c nyuur gat dinäi. Tin kɔn te cäŋ gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö yɛn kuɛ lo̱c nyuur gat da̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Kɛnɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County bal nyääl yɛn ɛ da̱k rum jök luɔyɛ nyuur. Merɛ rɔ̱ kɛ mi bia ciöt cä gua̱a̱r i̱ cɔl kɛ maari gaat maar diaal. Luɔ̱nyɛ raar ala ɣöö jɛn merɛ rɛydɛ guiy a thil ram mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ mi li̱wɛ kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ɣöö ri̱i̱dɛ mi kuɛ cu wä bo̱k bia campaign kɛ wi̱th ɛ wi̱th mëëdan mëë tuɔɔkɛ tuɔɔk rɛy lɔkä. Ri̱i̱c kɛ wa̱i̱ mëë bo̱kɛ jɛ bo̱kɛ jɛ kɛ wi̱th mɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö nɔ lɛl. Lɛl lɛ go̱r duɔ̱m bi pa̱t kɛ yɛ kɛ wiɛthni. Ti ti kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan cɛ confirm ɛn ɔmɔ. Kä ruac ɛnan lɛ rɔ rɛy dhɔaaran rɛy lɔkä gua̱a̱th mi palan di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ruacnɛ kɛ gaat kɔn. Ɛn ɣöö jɛn a ci continue. Mi tuɔɔk ɣöö wä na kä Bor a wa juɔc ni Bor piny. Wiaa juɔc ɛ Bor piny ɛ kä wä kä liak. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bakɛ yɛ support. Yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ gaat in ɛ gɛ kä mat ɛ rɔ̱dun. Ɛ kɛ gaat muɔɔrikun i̱ gaat pur wäär. Merɛ jɛ to̱l ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ kän ca jɛ luɔ̱ny na kumɛ la wä cɛ teti. Ram mi go̱o̱r jɛ wä jɛn ɛ bakɛ te kɛɛl jɛ a wä kä liap ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔrä kä wɛ juɔc kä liap. Wanɛ ma kuec luɔth juɔc kä liap. Mi luɔ̱n wä jɛn an a ba lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ. Thank you so much. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ nöŋ ɛ raar ti ciek kɛn ti̱ti̱ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal poth. Lua̱ŋä kɔ biakä cia kɛ nɛk kɔn ɛn ɣöö kɛ kɛn tin la thuɔɔk kä duɔ̱ɔ̱r tɔ̱tɔ̱ rɛy wec kä South Sudan. Ci nɛy tin kɔn in cal kɛ kua̱r lo̱wni ca kɛ moc kɛ yio̱w ti enough ɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Ɛn ɣöö kɛn ba kɔt ba delay ɛ kɛn mäni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ can ŋɔaŋ. Kä jɛn bɛ ca jɛ lar ɛ ɣöö kɛn ɛ kɔn ca kɛ kum ba lar yɛ. Mi luɔ̱n ɣöö ca bi lo̱ŋ yɛn tɛm pa̱ny ba naŋ ɛ mäth inɔnɔ. Cärɛ cä lar yɛ ɣöö cärɛ kɛ dɔɔpiɛn mi ca jɔkdɛ ca komdɛ ca puɔth kä ŋotdɛ la ɣöö kɛn tha̱a̱n ɛ kɛn pɛn thi̱n jɛn an te thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Nyam mi cɔal kɛ Adut Salva Kiir Mayardit ja ko̱r kɛ gua̱n ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛ kä nɛy diaal ɛ kɔn go̱r kɛ mal thiëër rɔ kɛ Adut Salva Kiir Mayardit. Thank you so much. Bä rɔɔdä ga̱r raar ŋot ɛ Nuer.tv bɛ te kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱th tɔt wek kɛ ben ɔ. Kä banɛ ŋot kɛ mi tɛɛkɛ mi wä bɛ raar ŋotdɛ. Kɛ mi bia te thi̱n ɛ wa ja pi̱k yɛn nɛy ti kɔn cɔal ɛ Lɔw ja pi̱k. Go̱r wä bɛ wä la wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä kä Nyirol County. Wee ŋa̱t kä wee jɛ lɛl dɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔl wä thi̱n yɔ bakä. Bɛ wä kä Nyirol County ta̱yɛ jɛnä kä wä yɛ ga̱r rɛy dhɔaar. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ben kä yɛ Kuoth malä te kɛɛl kä yɛ pi̱th kä yɛn diaal ɛ yɛn diaal puɔthä kä yɛ gaŋä kä banɛ jɛ kɛ thaw ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.